Amen. Praise the Lord. Lahat ng masaya, say aloud, Amen. Yan. Una po, nais ko pong batiin ang ating mahal na pastor, Pastor Provi Cadilinya. Thank you po for this privilege. Amen. Also to our patriarch, Pastor June. To all our pastors and preachers, at sa lahat ng mga bisita natin ngayong gabing ito. We welcome you to our midweek prayer meeting service. Let's stand together as we sing that song, So Much to Thank Him For. Amen. When I look around and see the good things He does for me, I know I'm unworthy of them all, but His blessings He freely gives I owe. My life to Him, I've got so much to thank Him for. Cars now, and I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Second verse. And sometimes while on this way I kneel and I stop and say thank you, Lord, for all you've done for me. And one day I'll reach sweet heaven shore, oh please, just let me kneel once more. I've got so much to thank Him for, and I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. And now you see how He's been so good to me. Amen. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. On the cross, and I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. And now you see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Thank you, Lord, for your blessing on me. People may see us struggle and got nothing, but thank God for the blessings He has given us. Amen. Ready on the first verse, sang. While the world looks upon me as I struggle along, they say I've got nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Second verse. I know I'm not wealthy, these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Of course now, there's a roof up above me,
I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your blessings on me. Amen. Our last song, Salamat Aking Panginoon. Let us give to God our thanksgiving and praise as we joyfully sing this song. Amen. Let's start in the chorus. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyong aking iaalay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Amen. On the first verse. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay. Amen! At nung ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyong aking iaalay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. On the second verse. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyong aking iaalay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. On the chorus. Salamat aking Panginoon. Amen. Sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyong aking iaalay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Ika'y mahalin. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Praise the Lord. What a wonderful saying. Let's remain standing and let us welcome Sir J.P. Jago for our Bible reading and opening prayer. Good evening po, Pastor Provi. Good evening po, Pastor June. At thank you po sa privilege na makapag-lead po ng Bible reading po sa gabi pong ito. Turn your Bibles po in the book of Hebrews, chapter 4. Hebrews chapter 4. Sa atin pong Bibles, page 1349. Sa atin pong Bibles, page 1349. Hebrews chapter 4. Babasahin po natin yung verses 14 down to verse 16. Okay, verse 14 to 16. Hebrews 4, 14 to 16. Sabay-sabay po nating basahin yung Iloco po. Sa Iloco po tayo, yung Iloco version po ang ating babasahin. Say amen po kung nandun na po tayo. Amen. Verse 14, ready, read. Idinto nga rod nga addaan tayo ti maysa adakkel akangatwa na padi alimmabas kadigitilang langit ni Jesus nga anak ti Dios sa limetmetan tayo nga rod as ititibker ti pamati tayo.
Taawan kada tayo ti maysa a kangatwan a padi at di makabalin amang rikna kadigiti kinalapit tayo. No di iti suamin na sulisog akas kada tayo ngem saan a nagbasol. Umadani tayo nga rod as itatalged iti trono ti parabor. Tapno awaten tayo ti asi ken makasarak tayo ti parabor at tumulong kada tayo iti aldaw ti pannakasapol. Amen. Ti Apo ti mang bendisyon ti sa unang hindi binasa, hindi ti panagkararag kakabsat. Apo Diyos sa mami nga langitan, agyamang kami Apo iti deti agundaway, yamang kami Apo Diyos ti parabor mo, ti sagtunggal mesa, nangitunda Apo Diyos kada kami, ti deti nga gundaway, umay ti balay mo Apo Diyos, magkararag Apo, and pagyamanan da ka Apo, iti easy access me, Apo Diyos, iti trono ti parabor, Apo Diyos, nga mabalin mi nga asitgan anytime, Apo Diyos, iti panagbiag mi. Gyamang kami, Apo, adda ka nga ehemplo mi, Apo, nga pagtuladan, agbiag nga nalinteg, Apo Diyos, iti deti nga rabaw iti daga. Tawatin mi ti patuloy nga panang bendisyon mo, Apo, iti kabuklan, iti nga aramid mi, manipod, Apo Diyos, iti kang kanta, manipurebe, Apo Diyos, iti panakaisa kasabay iti sasaom. Iti adipen mo Apo Diyos nga ramatem, bendisyonam, butam, itulungam Apo Diyos isuna, iti paayam Apo Diyos unat na anay nga sirib nga nainlangitan, gas panangi kasabana Apo Diyos iti sasaom. Tultuloy mo nga iwanan oray pa Apo Diyos iti senior pastor mi, awan man Apo Diyos isuna iti nagbabaitan mi, ngem sika Apo Diyos iti makikaadda kadakwada, iti lugar Apo Diyos nga ayanda. Talik miking ka oray pa Apo Diyos, iti internet, yan na live stream mi sapay taawan na po Diyos ti agbali na laped when no hindrance po iti panakaidanon iti sasaom iti preserba ma po Diyos iti internet connection mi yan waray pa po Diyos iti power po Diyos iti kuryente yamang kami unay po Diyos ti adukin na yung bag-asya at mukada kami hindi ito'y dawat pa kasi mitinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you, Brother JP. Tugaw tayo kakabsat. What a blessing adda tayo yan ti balay iti Apo iti daytoy nga rabii. Amen. Nakapimpintas DJ verses nga binasa tayo kakabsat. Umasideg tayo laeng iti trono iti parabor iti Apo. Amen. Amok nga daduma kanya tayo nabambanog anyan nga ragsak na kakabsat nga umasideg tayo iti trono iti parabor iti Apo. Amen. So kablaawak iti senior pastor tayo kakabsat, naimbag nga Rabi, Pastor Proby, and also to our patriarch, Pastor John. Good evening, HBBC family. Amen. Kablaawa man da kababay mo, kakabsat. Amen. Kumusta man ti impact iti conference kanyana no adamot lang nagbanagan dagiti messages nga nangigan na. Damagam no anamot ti decision na nga inaramid na kakabsan. Amen. Praise God. Okay, madaydayo iti Apo kakabsat iti deti nga rabii. Ket hangko nga baybayagan ng kakabsat, ikararag tayo iti senior pastor tayo. Although han tayo nga kadwa iti nagbabaitan tayo kakabsat. Nga mikararag tayo dati speaking engagement na itang rabii. Ijay Victory Fundamental Baptist Church ijay Muntinlupa. So nga ikararag tayo iti nabalegi nga panangusar iti Apo kanyana. Amen? So mangala tayo nga ro din kakabsat iti kadwa tayo nga agkararag. Agkararag tayo nga napasnag ka kakabsat. Amen? Kararag tayo nga napasnag. Okay.
Amen. Did you enjoy your prayer time? Amen. Nariknayo mo't lang iti Apo, kadijay pa nagkararagyo kakabsat. Praise the Lord. Amen. Sa paitahan tayo lang nagtutungtong niya. Okay. So, itultuloy tayo ngay pag-pray iti senior pastor tayo niya kakabsat. Amen. Usa rin iti Apo, iso na nga nabalegi. Kada ito yung arabi kakabsat ti pa nag-preach na. Amen. Okay. So, adadag iti nag-birthday kakabsat, idi John 16, idi Lunes, ni Tita Jean Balaan, Ijay Claveria. Amen. Idi John 17, ni Tita Bing Bea, Ijay Lawag, kakabsat. Ket itang aldaw, ni Sister Kesia de Guzman, Ijay Bakara. Happy birthday kakabsat kanyayo amin. So kablawan tayo man kakabsat tegiti kadwa tayo yan ti somo no kitan tayo man kakabsat tegiti kakadwa tayo. Unahin tayo kakabsat iti patriarch tayo ni Pastor John and Ma'am Cora. Amen. Praise the Lord. Ikadwa ijay church tayo, ijay Bakara, ijay main church tayo. Amen. Naimbag nga rabi iyo kakabsat. Ikadwa ijay pasukin. Imbag nga rabi iyo kakabsat dita. Jelawag. Amen. Talagang nakalawlawag tayo latta kakabsat. Di Claveria. Ayon. Praise the Lord. Amen. Nagiti outreaches tayo. Dingras. Imbag nga rabi iyo ta Dingras kakabsat. Amen. And then DJ Lasam. Ayon. Praise the Lord. Kadwa tayo bati apari? One. Okay. So, nagiti kakadwa tayo kakabsat ni Brother Angelo Martinez, J. Manila, ni Sister Ashley Calata, ni Sister Kat Rebolledo, J. Abroad kakabsat ni Sister Raquel, ni Sister Mila, then Sister Risa Akibay, then ni Nanay Marlene Lagasca. Ken gasamit kadagiti kakadwa tayo yan ti Facebook and YouTube. Amen. So tumakder tayo nga rod aming kakabsat. Kablaawan tayo ti Maysa ken Maysa. Brother Patrick. Amen. Let us all stand. Let us sing that song, Welcome to the Family. Amen. Ready now. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Let's go around. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be.
a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Praise the Lord. As the kids choir comes, let us sing the song, He lives within my heart. Amen. Ready on the first verse. I serve a risen Savior, He's in the world today. I know that He is living, whatever men may say. I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer, and just the time I need Him, He's always near. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. On the last verse. In all the joys, O Christian, lift up your voice and sing eternal hallelujahs to Jesus Christ the King, the hope of all who seek Him, the help of all who find. Another is so loving, so good and kind. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. Amen. Please be seated. Always tell the truth in everything we say.
He sent the rain for a dry, thirsty land. He sent the grain to feed hungry men. He sent the birds to sing in the trees. But when he sent Jesus, he sent him for me. When he sent Jesus, God's only Son, my God could do what no man had done. He knew what was needed to set my soul free. When he sent Jesus, he sent him for me. He sent the lilies to bloom in the spring. He made the mountains and he made the streams. He made the oceans and he made the sea. When he sent Jesus, he sent him for me. When he sent Jesus, God's only Son, my God could do what no man had done. He knew what was needed to set my soul free. When he sent Jesus, he sent him for me. When he sent Jesus, God's only Son, my God could do what no man had done. He knew what was needed to set my soul free. When he sent Jesus, he sent him for me. Amen. As the joint choir comes, let us sing the song, Jesus Saves. Let's all please stand. Amen. Ready, on the first verse. We have heard the joyful sound. Jesus saves, Jesus saves. Spread the tidings all around. Jesus saves, Jesus saves. Bear the news to every land. Climb the steeps and cross the ways. Till our tears, our Lord's command. Jesus saves, Jesus saves. Second verse. 12 feet on the rolling tide. Jesus saves, Jesus saves. Tell its sinners far and wide. Jesus saves, Jesus saves. Sing you islands of the sea. Echo back ye ocean waves. Earth shall keep her jubilee. Jesus saves, Jesus saves. Give the winds a mighty voice. Jesus saves, Jesus saves. Let the nation now rejoice. Jesus saves, Jesus saves. Shout salvation full and free. Highest hills and deepest caves. This our song of victory. Jesus saves, Jesus saves. Praise the Lord. Let's all be seated. Stand amazed in the presence
Amen. Once again, before we hear the word of God this evening, let us all stand. Let us sing the song, My Savior's Love. Only it was in the garden, He prayed not my will but thine. He bore the burden to Calvary, a sinner condemned unclean. Oh, marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. For me it was in the garden, He prayed not my will but thine. He bore the burden, Christ was with drops of blood for mine. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. For the ransoming glory, His face I at last shall see. So will be my joy through the ages to sing of His love for me. Oh, marvelous, oh, wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior. Amen. Praise the Lord. Naka-ready kayo matlang kakabsat? Ingato tayo man, nagiti Bible tayo. Amen. Yung ating mga notebook, yung ating mga puso. Amen. No nagtugaw tayo ito kakabsat kat hanting agsangsangir ka kita pagsanggiran na tapno hanting makaturog niya. Amen. Okay, so antayo baybayaganan kakabsat.
Let's welcome to the pulpit the resident pastor of HBBC Pasukin, Pastor Ber Sabalia. Amen. Praise the Lord. Thank you, Pastor Dennis, and I'd like to take this opportunity to thank our patriarch and for our senior pastor once again for this privilege and opportunity. So nakatakter tayo matlangan kakabsat, lanteng araw digiti Bible tayo. Lukiben tayo jay 1 Timothy chapter 1. 1 Timothy chapter 1. If you are there, say amen. Okay. 1 Timothy chapter 1, verse 12. Okay. Basahan tayo ti Lucano, ti Ingles ket adamat nga naka post kadagiti monitor screen tayon. Right? Gagantad tayo nga basahan kakabsat iti Lucano, iti verse 12. Everybody, read. Agyaman na ken ni Kristo Jesus nga po tayo, isuam na mapigsa kanyak, gapu ta imbilang nak amatalek, ket dinutukan nak iti panagaywan. Right? Let's jump to Acts chapter 20, verse 24. Acts chapter 20, verse 24. Okay, again, basahan tayo agagadan iti Lucano. Everybody, ready? Read. Ngem kadagitoy awan iti mangtignay kanyak, tadyak ibilang tibiyag ko anapatek kanyak, nulaket di maturpus ko ti dalan ko asiraragsak, ken ti annungen nga inawat ko ken Apo Jesus, tapno paneknekak ti ebanghelyo ti parabor iti Dios. Kararag tayo. Apo agyaman kami ti daytoy nga rabii, maminsan pay Apo ket impreserbam Apo ti kiret piksa salon at mi ken intundana kam kadagiti balay pagdaydayawan Apo Dios ken uray pay kadagiti pagtaengan wenno yan naman nga lugar dagiti kakabsat tapnon iti kasta Apo ket agmaymaysa kami nga agdayaw ken ka ken agkankanta para ken ka Apo ken kastamet Apo nga katungtong da kababan iti panagkararag katalawen dawatag kadi nga bendisyonam daytoy adalem ita nga rabii saganam Apo dagiti panunot ken pusot sagtumunggal maysa itang nakami iti panakaawat Apo parabor ken kinapakumbaba ken tulungam oray pa iti adipen mo Apo sikati pangitaklina Apo Dios daytoy kinakapoy ken sikapo ti mangted ti umisu nga balikas ken kastamet Apo panakabalin ken parabor iti adipen mo iti kararag kung arot itinagan ni po Meng Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Praise the Lord. Amen. Well, I do not know no sino kada kayo dito nga adapay lang iti aftershock na kakabsat iti balaygi nga inted in paay iti Apo kakabsat iti CSC conference tayo kakabsat tinaglabas nga lawas ket kanyak personally siraragsak ti pusok na makita no kasano iti panagtrabaho iti Apo babaen kadagiti anak na. Ket bayat iti nagpanangkit kita daytoy nga conference kakabsat panag-obserbar itoy nga makita ken patsek iti amin na pusok ken pamati kakabsat nga han nga daytoy iti maudi. No di ket di daytoy ket may salaeng nga banag ken may sala nga aramid iti Apo babaen iti HBBC nga mabalin nga daddalakkel tupay iti ipaay iti Apo kakabsat nga kakastoy nga aramid nga mabalin nga pangaramatan iti Apo iti sagtumunggal maysa kadatayo. Ngarod, if we are expecting great things to happen ahead of us, through us, HBBC, I know and I believe, and it is just but proper, that we, HBBC, must also prepare ourselves. And I believe with all my heart, if there's one thing that we need to prepare, especially in dealing and ministering these people, nga mabalin nga ipaay ti Apo, nga italek na nga aywanan tayo, pagserbyan tayo, ken ministruan tayo, mamatiak ti amin na pusok, kano adaman iti maysa, nga kang runaan nga isagana tayo, i-equip tayo, i-furnish tayo, papintasen tayo, awan sa bali no saan nga deto'y makunkuna nga attitude, proper attitude.
Isu nga iti daytoy nga rabii kakabsat, palubusan dak nga makisarita kada kayo, ang kunalpas ngamin daytoy intern ni Pastor idi ko nga i-share ko idi conference, isu nga ituloy ko itatag kakabsat daytoy proper attitude toward the ministry. Okay? Mabalintay matlat nga ibaga nga kunak karot ket attitude. Ngam nung maminsan, no amin tayo ket na dumadumat attitude tayo, ket iso ti pagpanurayan tayo, ket usarin tayo, ket aramaten tayo ti ministry, awan ti pagbanagan na deta kakabsat. Iso nga dapat masursuro tayo, ngano adda tayo ti ministry, ket para iti ministry, dapat masursuro tayo nga aramiden, ken pagbiyagan, ken iaplikar, diya umiso nga attitude para iti trabaho iti Apo. Okay? So, sakbay na iti amin, kitaan tayo deto'y kakabsat. Kung nakito'y proper attitude toward the ministry. So, nakita tayo dyan ni Timoteo, kuna na di dyan, 1 Timothy chapter 1, verse 12. And I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for that He counted me faithful, putting me in the ministry. So, lawlawag kakabsat tandaanan nyo deta. Sino iti nang ikabil kadatay iti ministry? It is the Lord Jesus Christ. Sino't nang enabled kanya tayo? Sino iti nang ibilang nga datayo kat matalek? Okay. So, babaan kadeta nga banag, alright? Babaan kanya po tayong Jesucristo, nga nang enable kanya tayo, in bilang na tayo nga matalek, in kabil na tayo nga agaywan iti ministry, data iti dapat nga pundasyon iti panagbiag tayo, tapnon iti kastagat ammo tayo nga trataren iti umiso, jay ministry, nga naipataleg kada tayo, babaen iti panangipaay tayo ti umiso nga kababalin ken sursuro. So ito nga makita tayo, o kitaan tayo no anyat kayat na nga sawen iti ministry. Ti kasimplian nga definition ti ministry is to serve. Na duma-duma iti klaset panagserbi kakabsat. Ken uray pa iti panagserbi nasisita iti makunkuna nga attitude. Alright? There are many ways to serve people. Na duma-duma nga area nga mabalin tayo nga pagserbian iti tao. Kat dito nga nakita kakabsat na i-witness ko kideto'y conference dagiti members iti HBBC na duma-duma nga wagas iti panagserbida iti Apo. At daytay iti nagserbi iti bakan, at daytay nagserbi kadagiti panagdalos, panagidispose iti basura, kada panagikater kadagiti tao, panagipatugaw kada dumapay, na duma-duma nga wagas iti panagserbi. There's no question with that and there's no issue with that. Alright? Ngam ti maysa nga dapat nga i-consider tayo kan i-focus tayo, jay attitude tayo nga umiso para kiday jay panagserbi tayo. Kasi no saan nga napintas jay attitude tayo, kan saan tayo nga ipakat jay umiso nga attitude, kiday jay area nga pagserserbyan tayo kakabsat, dadaulen na dayjay nan anay nga pintas ken nan anay nga anag dayjay klase iti serbisyo nga ipapaay tayo. Gapu na laeng kidayjay saan nga umiso nga attitude. Okay? Nagdalus ka nga agpaiso nga madamot ti panagtuanabutob at damot pa nagreklamo kanayong mo't lang nga dakamin, kanayon mo't lang nga dakamin. No, agpaiso inaramid mo dayjay nga panagserbi ngam saan nga umiso dayjay attitude mo toward that ministry haan nga napintas ti bungaen na deta. Apay ngamin nga nasisita iti panangipakat iti umiso nga attitude iti ministry ken anyaman nga wagas ti panagserbi umuna iti amin daytoy ket dapat nga makita tayo nga masapul nga maipakat iti umiso nga attitude tapnon iti kasta napintas nga ehemplo ken pagwadan iti sabali nga tattao. Spagarigan panagdalos babalin ako na dagat ni lalakay ken babbaket digituyon nga makitam pailat panagmamap dagat makitam ti ragsak. Alright? So, kadeta nga attitude, kun kadeta nga, nananay nga panangipakat mo, diya umiso nga attitude, diya panagserbim, halaeng nga sika iti maragsakan, gapu kidaya nga panangaramid mo, kidaya nga panagserbim, no di kat diti sabali nga tao,
makita da DJ, usto nga attitude mo, haan nga narigat para kadakwada, nga mga ramid mo't iti maysang wagas ti panagserbi, in the ministry, wano para iti apo, tatiga po na, makita da DJ, umiso nga attitude mo, ngayap aplikar mo ki DJ, na ipatalak ka nga pagserbihan para iti apo. That's why attitude is very important. Okay? Now, iso nga dapat kanya nga Kristiyano, masursuro tayo dapat nga pagserbyan dagiti tattao, no anyaman ti kasapulan da, nga buyugan itinananay nga ayat ken kinapakumbaba. Okay? Babaan iti panangiturong ken panangidalan, iti pastor tayo, ta iso na nga rut tinangitalkan, iti apo, ti ministry nga mabalin nga pagserbyan tayo as a whole. That's the reason why, ulitak manin kakabsat, deto'y attitude, kat iso deto'y kuna tayo nga, attitude is how someone thinks, feels, and acts toward something or someone. Deto'y attitude, kat iso kano, no kasano nga ti maysa nga tao, kasano nga ti maysa nga Kristiyano, kat mapanunot na, marikna na, kan aramiden na, ti maysa nga banag, para iti maysa nga tao, wano para iti maysa nga aramid. Isu nga no na ikang kakuma iti ministrim, kasanot pa ng panunot mo, anyat pa nagriknam, kan kasanot pa ng aramid mo, dayjay kat agfall, kan dayjay ti mangipakita, no anya ti attitude nga adakeng ka. Isu nga, this is very important. Now, why is there a need to have a proper attitude in the ministry? Why is there a need to have a proper attitude in the ministry? Apay nga kasapulan, ti umiso nga kababalin, iti ministry. Wano iti panagserbi. Mangita tayo dito, iso iti mangted, iti impact, iti personal nga panagdakkel mo, isot mangipakita, no anya nga level kan iti spiritual growth kan maturity. Kan kastamet iso dayta iti mangipakita, no kasano ti klase ti relasyon mo kadagiti padam nga tattao. Okay? And kang runaan na iti amin, dayta iti mangipakita, iti kabuklan, je panagayat mo kani Apo Diyos, babaan je klase iti panagserbim. Kan may kadwa, nasisita nga dapat nga maadaan tayo ti umiso nga attitude iti ministry, tatiga po na dayta iti mangted iti impression kadagiti tattao nga pagserserbihan tayo. Oh. So nuha nga napintas ti attitude tayo kakabsat, agad adot masauda. Nuha nga napintas ti serbisyo tayo, sa dagiti na duma-duma nga serbisyo, agad awan to ti mayat nga agsublin. Nuing katinta restaurant, no nga napintas ti serbisyo da, agad di mo kahit agsublin. O, ngam no napintas ti serbisyo da, agsubli ka. O, kat tinakapinpintas dito yung kakabsat, babaan ti parabor ti Apo, nangigtayo no kasano ti panangibasa ni pastor tayo, digiti comment, digiti may nag-attend, kat most of it are positive, alright? Iti komento da kakabsat, di nagbalin nga bunga, iti conference, babaan karigitimian buro ti HBBC, so dapat nga rod, hanlang agpatingga di jay, no digat di asaan tayo pay, di attitude tayo nga umiso, kadagiti lugar nga nangitalkan iti Apo kanya tayo. Oh. So, why is there a need to have a proper attitude in the ministry? Apay nga kasapulan. Kunak nga rod, iti ministry, wano iti panagserbi, at dati talo nga dapat nga makita tayo di jay. Umuna, di pagserserbihan tayo. May kadwa, di dinutukan iti Apo nga mangiturong ken mangidalan kanya tayo, kas panagserbi tayo. May katlo, di lugar nga pagserserbihan tayo. So umuna, okay, ni Apo Diyos, nga isot pagserserbihan tayo. Okay? May kadwa, di dinutukan ti Apo nga mangwanawan kada tayo, mangiturong kanya tayo, kas panagserbi tayo, iso ti pastor. Kenje lugar nga pagserbihan tayo, iso deta iti ministry. Alright? So, dagitoy nga area, at dati dapat nga itapal tayo, wano i-aplikar tayo, nga attitude toward kadagitoy nga talo. Ni Apo Diyos, ti pastor tayo,
ken kastamat iti ministry. So umuna ditoy, anya ti umiso nga attitude tayo, umuna ti amin, kaniya po Diyos. Kan apay nga dapat nga maadaan tayo iti umiso nga attitude. So umuna nga makita tayo ditoy is to express our grateful response toward the maker of the ministry. So nga dapat pinpintasin tayo ti attitude tayo ti ministry, tatiga po na, dayta kat panagresponde tayo, nga panangipaduyak-yak tayo ti panagyaman tayo kaniya po Diyos. Kung tutuusin, by God's grace, ti ministry at HBBC, kagabsat kat awansan iti miyambro nga, awan iti ministry na. Ang tanong, are you grateful to your ministry? Naragsak kamatlaan kideta pag serserbiam kagabsat? Damagaman ta kaabay mo, sister, brother, naragsak kamatla ta ministry. Now, anya titulbek, tapno mas adadapay nga mariknam, dejenan anay nga ragsak kideta ministry. Listen to me carefully, may isa nga nakitak dito is, don't just focus on the ministry alone, but instead, you have to focus first and foremost on your personal relationship with God. Kasi, data ministry, anytime data mapukaw mo. Anytime mapukaw mo eta, maited ti sabali. Ngam, uray awan ministry itatapay laeng, no napintas ka na ornos ti relasyon mo ti Apo, nasamit ti langan-langan mo ti Apo, natipker ti relasyon mo ti Apo, masursuruan ka, tinaldaw-aldaw nga panakilangan-langan mo ti Apo, time will come, makitan to ti Apo nga deserve mo, kan matalik na kanton nga ikan na kanton iti ministry. Katipagpintasan na deta, daytanan anay nga panakilangan-langan mo ti Apo, isu iti mangted iti rason ken gapuna, tapno masursurom nga ipateg, ikanawa, ken kastamet nga ilalaan, deta nga pagserserbiam keng kuana nga ministry. So nga, dapat makita tayo kagabsat, nga daytoy ministry, ken ti panagserbi tay ti Apo, buyugan tay detoy iti kinapudno. No siyayaman ken siraragsak tay ken ni Apo Diyos, buyugan tayo detoy iti kinapudno. Dapat ket agserbi tayo ken kuana, iti kinapudno. We need to serve Him with faithfulness. Iso nga batit man uno dakkel, deta na ipatalag keng ka, nanumuman uno saan, buyugam deta ti kinapudno. Pawatan yung kat kasawan ti kinapudno. Kasla kuma deta, no paramap ka, okay? Hamu nga tagtagibasiten. Tatiga po na, no paramap ka lat sa parigan, paramap kat intasiar, nyamot ten. Tasiar mo't pailaang ti nakaitukaak paramap. Hamu ka di amo nga, deta si no maminsan kat may sa deta nga area iti may sa nga pasilidad, nga dapat kat napintas na dalus nga kang kanayon. Data iti mangipakita, na may mayat nga deta sumungat tamapan umisbo, malukoy tarik na ken makumport nga talaga. Kat no awan keng katiki na faithful mo kineta, no faithful ka kumakasla kaya kuma paramap, no faithful ka, ammom nga ikanawa dagitamap mo. Haan nga dete no nalpasan, indugsok mo ditan. Kalpasan na nga nalpas mo, dalusam. Isalapay mo, wano ikabil mo ti may isa nga lugar. When we say faithfulness, don't just only look and do it in a way nga nanamay wano malakaan ka. Ngam makita ken marukod ti kina faithful mo, no uray pay no kasanot kinarigat na, ket agmay may saka, ket siksikalat mga ramid, detat pagkakita amon, nga talaga nga may aplikar iti kina faithful mo. Di may isa nga makita dito yung kakabsat, awan narigat, awan nalaka. May kadwa, halaang nga kinapudno, dapat ket masursuro tayo iti, mangbuyog ken agserbi iti panagtulnog ken kinatudyo. Kan detoy, makatlo, deti ti may isa nga nakitak nga kapapatgan, dapat ket sa laeng nga, it must coupled with faithfulness, obedience, but it must be also with humility.
Hantay ko may palubos kagabsat ken kagayem. Aglalo kadagiti permi nga aramat. Always on the spotlight. Always acknowledge and always what we call called out to serve. Hantay ko may palubos nga ni Satanas, gundawayan na tayo kat agbalin tayon nga palangguad to kakabsat. No di kat di, no kasano kuma dayjay, mariknam kan makitam nga kaado ti responsibilidad, kan naipatalag ka nga aramidem, babaan iti pastor tayo, dayta iti mangted kumapay kada tayo, tidakdakkel nga rason, nga agpakumbaba, tatigapuna ket santay kabailan nga aramiden, kasapulan tayo ti panagdependar kaniya po Diyos. Deto'y man kuma iti maysa nga kababalin, kan maysa nga attitude, virtue, iti maysa kan maysa kada tayo, kan ikararag tayo kakabsat, nga dopraken kan pungtilen kuma ni Apo Diyos iti panagbiag tayo, deto'y kinalastog kan kinapalangguan. Awan mapukaw kada tayo kakabsat, kas panagserbita iti Apo, no adda kanya tayo iti kinapakumbaba. Taday ito'y kinapakumbaba, bendisyonan ti Apo ken maayayo ni Apo Diyos. Hammo kuma nga dumteng ti kanito nga tay mariknam nga detay sikan, no awan kan ket saan nga agbalinan. Laglagi pen yo tay kuna ni Pastor Probe, uray awan ka ti ministry agtuloy tulata. Mabalin na ka nga sukatan iti Apo. And that is very true. That is very true. Alright? If you think of yourself that you are the greatest and you can do it alone, and if you cannot guard your heart, and time will come, nga ti panagriknamon ket big shot kan. Alright? Ket saan mo nga kaya nga aramiden, dagiti banag nga ammom nga nang rugyam nga aramiden, at awanen Oh, ti may isa nga malipatan nga kuna ni Pastor John, you cannot become too spiritual by neglecting the practical things. As pagarigan ko namkat, ay, adanalabsam ko mga rugit dita. Okay? Wano nagawangan iti chichirya. Hamo mabalin nga ibaga nga, siyak ti lead singer, ti soprano in the choir, hanga dapat siyak ti mangpidot deta. Naget you, point kakabsat? Iti personal nga panagserbi kan experience ko iti panagbiag. Awa mapukaw kang kano adakeng ka iti kinapakumbaba. Natalged ken natal na jariknam. Tinakabutbuteng no adakeng ka ti kinalastog ken kinapalangguad. Amom no apay, ti kanayo na mapapanti panunot mo ket anya nga ta. Adan samot nalalayng tungag kantangem siya ko, nadan sumot nalalayng samot nga agtukar ngem siyak detan. Dumteng to ti kanito nga umay keng kat panagdanag, awang keng kan iti peace of mind. Ngam no napakumbaba ka kat aramidem dagiti amin nga naipataleg keng ka nga kinapudno panagtulnog ken siraragsak. Hamo pampanunuten di position mo. Hamo pampanunuten di banag nga mabalin nga maibagay iti Apo keng ka. Basta ti panunutem no kasanom nga may execute di banag nga naipataleg keng ka iti pastor tayo umanay detan nga ragsak mo dapat. So amo yung kakabsat iti panagserbi iti Apo. Naragsak ka no ammom nga deta ket hamo nga buyugan ken saan mo nga inaynayon tabagim. What's your purpose of serving God? What's your purpose of doing that ministry? To be known? Given na yun Amuda nga adakat ijay. Amuda nga sika ket miyembro ka kideta nga ministry. Amuda nga sika iti mga aramid deta nga banag. But what is our main goal? It's not to glorify ourselves, but dapat yung proper attitude tayo, itid tayo ti umisukan tumutop nga pamadayaw ti Apo. So to express our grateful response towards the maker of the ministry. So nga dapat deta ti attitude tayo ni Apo Diyos ti ministry tayo, managyaman tayo. Apo, thank you, kideto nga ministry, ngayon patalak mo kanyak. Tulungan na ka di Apo, tapno mapabaknang ko pa'y deto. Kasla tatay, sakbay nga timawag ni pastor. Talaga nga, every time nga katungtong na, kunana ka na yung kanyak, i-build up mo, tulungan tabagim, kideta communication skills mo.
Oh, so I am doing myself. Oh, isuro na, agbuya ka kadagitoy, agbasa ka kadagitoy, denggam dagitoy nga speaker. Oh, so in that way, kung nagtipanunot ko, kanahin yung mangmangag, I'm not good in music. I'm not good in anything. The only thing I have is the voice. The only thing that I have is dato'y makapag-preach, makaisuro. So ano dapat nga rod ti aramidag? So tulungag ti bagik. Oh. So anyat attitude ko nga rod. Alright, amok aminan. Amok ti bagik eh. Hangko pa'y amo amin. Oh. Kan amot di pastor ko no anya di makita na kanya. Isuro na no anya di kurang ko. So I have to listen to him and I have to listen to his advice, do his advice. Oh. Di say mistro kanya tayo kakabsat. Kasapulan tayo itinananay nga tattao tapnon iti kastagat mas adadapay nga agbalin tayo nga epektibo kadagiti area nga pangaramatan ti Apo kada tayo. Now, number 2, not only to express our grateful response toward the maker of the ministry, number 2, our proper attitude toward the ministry also, we have to execute our gesture of love and support toward the ministry steward, okay, as a whole, and that is no other than our pastor. Oh. Gesture of love and support. Duwa nga area ti dapat nga makita tayo ditoy, nga mabalin nga pangiaplikaran tayo, di ayat ken suporta tayo iti pastor tayo. Umuna nga area, iti personal nga panagbiag na. In his personal life. When we say personal life, this is where we could bless him and his family. Alright? Dito nga mabalin tayo nga iparik nati ayat tayo keng kuana. Okay? Kan uray pay iti respeto tayo keng kuana. Kan uray pay iti pakabuklan iti familyana. Right? That is where or in the area of his personal life. Now, the second area is that in the area of his pastoral leadership. We must not only execute our gesture of love and support in his personal life, but also in his pastoral leadership. Now, in this area, this is where we need to behave our spiritual life. Be supportive to his leadership by faithfully doing and executing our roles and duties that was entrusted to us. Iso nga, datayo kakabsat, nga coordinators, nga intalkan iti Apo, amok tiriknana deta kakabsat, amok. Kas may isa nga pastor, amok itiriknana. Pero iti aramidag, no apay nga dapat deto'y makita tayo, tikang runaan nga pakabuklan, kan plano, kan panggap iti pastor tayo, kat santay mabalin nga maikat deta nga banag iti panagbiag na kakabsat. Kas may isa nga pastor tayo, ammo na dapat ti detalye, sitwasyon, kan kasasaad, iti tunggal miyembro iti HBBC. But we know it also the fact that not all the time, kat adda isuna nga saggaysa nga mapan na balbalay-balayan, dagiti miyembro ti HBBC. Ngam ito nga makita tayo, iso nga ti Apo inikan na iti sirib iti pastor tayo, iso nga nabukal deto'y kuna tayo nga coordinator system. Iso nga no tinalkan na kati Apo iti tao nga aywanam, ay kat pagyamanam deta ta, mangipakita nga matalek na ka iti pastor. Itata, di may isa nga makitak dito ikan maobserbar ko kakabsat, abase kadagiti report tayo, tineksak isuna, minasaytsak isuna, nagsinlaeng, awamot response na, well, given na yon. Pero how come that we can do and exercise and give our support and at the same time, panang tulong iti pastor tayo, tapno maaramit na dayjay nga rebengen na. Kat no asideglaeng ti balay na kakabsat, deta impatalik ni pastor nga aywanan tayo, ay kat saan kamot siguro nga nadagsen kan narigat, nga intay danunen isuna. Maminsan ta may isang aldaw, may isang lawas, intay danunen, kat kuna tayo, kumusta kakabsat, at daat ditoy, tao may ko idanon ti panang kumusta ni pastor keng ka. One, kat nabayagan nga han nakamakita in the church sen. Kat kas may isa nga
pastor, kat obligasyon na kan isu iti na kaawagan na nga makita na ti kasasaad tayo nga miyembro. Isu nga, kung nakarot kat ijay kadagitay weekly report tayo, awan kumanton iti makita dijay nga blanco, awan kumati makita tayo dijay nga no report. Taam mo tayo kumamot dijay aramiden tayo nga we have to extend an extra mile. Tay ag-effort tayo basit kakabsat. Ganyak ije pasukin. Alright? Urehan ko nga ay aywanan deta. Kuna digiti dato mga young people, Pastor, handamat ag-reply kanyak. Pastor, handamat nga detay respondan deta message ko kadakwada. Kasta aya kung nakadakwada. Yung Pastor, okay. Sige. No syakmat ti ag-reply, syakmat ti ag-message kadakwada, syakmat ti mangumusta kadakwada, ag-reply damat nga dagos. So what's something wrong there? Again, it's in the attitude. That's why attitude is very important. And even the approach. Okay? Kasla ko makaspagarigan. Nag-text ka kang kuana, kat kunam. Sister, may kadwa nga Domingo nga hang ka nakita dito church na, apay na panam, anak kukwam. Anat ekspektarang marud kakabsat nga response na deta. Kamno kunam kang kuana kat brad sis, itat tay bigat kat sapsapulin ka. Tay malpas tigi mo ngam di ka nakita. Ada ka di problema sis, brad, tapno maikararag ta. What's something wrong? Paguni ka laeng, ada laeng ditoy. Okay? Nukas jay ti ibanat mo, alright? Di jay nga mariknana, di jay care kan concern mo kang kuana. Di jay ti may isa nga makita, mariknak nga isursuro ti pastor tayo, nga being his extension and coordinator, dapat kat maidanon, DJ care kan concern ti pastor tayo, iti kada miyembro iti HBBC, babaan kada tayo nga coordinator. Iso nga DJ, te kung nakarot tayo, no makita kan mabasa ni pastor tayo, kastigayam ti sasaadan na deto nga kapsat. So detan tumot ti gundaway yan, malay mo na adan tumot gundaway na, no makita ti pastor nga talagang kasapulan na iti ma-advisean, kasapulan at matawagan, at least, napakaamuan iti pastor tayo, kidayay sasaadan iti miyembro. Ikaten tayo, daya prinsipyo nga, datay ti mga absorb, haan kagabsat, hantay dapat nga pukawan kan ikaten, data nga na ikawes, nga kapa iti responsibilidad kan calling iti pastor tayo kagabsat. Ti role tayo to be his an extension, kadagiti miyembro iti HBBC kagabsat. So babaan kideta nga banag, we are, anyat kaya sa ditoy, tultulungan tayo nga ma-develop the pastoral leadership na kakabsat. Sila kung mga kita na ipatalik kada tayo, na ipaiwan kanya tayo kakabsat. Haan nga dakes, nga tayo kunak karoden, dagita mga iaiwan kada kayo, numiyembro ka kumakat adati coordinator mo, kat haan nga dakes nga kunam kat, brother, sister, anyat makitam kan anyat mabalin nga maisuggest mo nga mabalin nga pakaaramatak mo tinta church. Kuna namat kang kagat anak at field of expertise mo, brother, sister. Anyat paglaingam kan anyat makitam nga talent mo no gift mo. Kat ti trabaho, brother, kat kwa karpintero ngam ti talaga nga linyak kat digitay tubtubo. Ay kastaya. Sige, may kanta ibagatan to kan ni pastor ta, sikat imang kita kan mga iwan, dagita plumbing ta church. Alright? Awan ti sabali nga obram, numalpas ti gimongan, wano monthly, i-check mo, dagita plumbing ta church. Kitaam no, dadalik na. Tapno at least mai-report ta kan ni pastor, mamentenar ti nasayaat, kaplastar na dagitoy. So I believe with all my heart, whatever the gift, the talent, nga addaken ka, you can tap that and you can use that as a support to our senior pastor, iti leadership na, kasi daytaket sakupan na amin, ngam kasapulan na iti tao nga extension na, nga mga ramit ka dagita. Amen kakabsat? Iso nga mo ibagbaga nga, awamot ministry, haan kakabsat, adda. Adda. Pataudem laeng, je pusom, je tarigagay mo.
awan ti miyembro nga awan ti mabaling nga maaramidan na kakabsat. Oh. Kasla ko may jay, jay church, pasukin. Aday aywana, jay may isa coordinator tayo. So, jay kunana kaya jay coordinator na. Kat kunana kat, Brad, anya nga tamot ti mabaling ko nga maitulong ito'y church kan kastamot kan ni pastor. Kunana, oh. Kat kunana jay may isa coordinator na, kat nadamag mumatlaang detan. Kat agpaspasada kamatlaang. Kat ibagam kang kwanan ata si ka iti manghatid sundo no kwan ka dagita ubing nang agbasbasat intay eskwela da. O kat isot araramidan na itatakakabsat by the grace of God. O isot umay mangala iti eskwela tapos isot mapamang sundo kakabsat iti eskwela. O kat at least kang kaagat panatag ka. O tamom nga deta kat miyembro. Kat dagito yun maminsan no adada dagitay manual labor ti may nga pagyamanak ti apo at dadayjay na-develop jay langin da kakabsat. Oh, iso nga dayta ti may nga banag nga mabalin nga dayjay attitude tayo kuma at da tayo dayjay kababalin tayo kuma nga datay paisuro tayo. Oh, masursuro tayo dapat tititsabol, spirit. Nga datay amok ketan. Kat sabi nga sa mga maaramid nga usto ko na sayaat. Kat no ammom aminan, kat apa enya pelang nga tik adam ditoy. Oh, kat no ammom aminan agad di dapat na pinpintas ko mga sika iti maaramat nga makaisuro iti sabsabali. Oh, so nga no ko na tayo nga teachability, inti ministry kakabsat, sabali nga min iti perform kan panag-operate na. No kang kakumakas pagarigan, sikat na nga ngato kan kangatwan inta pagubraam, iti ministry, dapat bigbigam ti insaat ti apo nga authority ti church, iso iti pastor. Masursuro tayo ti agpaidalan, masursuro tayo ti agpaisuro. Iso nga no anya ti kayat iti pastor, alright, iso iti pangyalainan tayo. Sino maminsan, adot na lalaing, okay, alright, tata, ti kayat da, di kinalaing da, isot i-aplikar da, haan na mabalin ang kakabsat. Kasi adda iti dinutukan ti Diyos nga mangiturong iti church, iso ti pastor. Iso nga dapat jay kinalaing tayo, kinadiskarte tayo, ilinya tayo kinaye vision kan plano ti pastor tayo, tapno may maysat pa pagturungan deto ministry ti church. Iso nga nasisita nga dumngeg tayo kadagiti instruction na, nasisita nga dumngeg tayo kadagiti panangi, bagana kadagiti banag nga dapat nga maramid. Amen? Makasursurot kayo lang kakabsat. Alright? So, we must learn to be teachable. Kanda tapay, inti ministry, detoy, narigat, detoy kakabsat nga misut agpaiso, pinagbabasaan manan. Han nga tay tilaki na yan kayat nga klaset pa nagbiag tayo, dapat ti aramidan tayo kadagiti eskwela kang pagubraan tayo. Aglalo no ammuda nga baptis ka. Aglalo na amuda nga miyembro kat Husana Bible Baptist Church. Aglalalo manen no amuda nga miyembro na kang Pastor Probe. Ada may isa nga ubing tayo pasukin. Katitata, na pa nag-excuse kanot kadaya advisor na. Kakunana kat ag-excuse ay, jay subject da iti piid sa dayay. Ngahan nga mabaling nga agsala. Alright? Han nga mabaling nga detay agpans. Kadayay OJT kadakwada. Katatanti ko ano yung instructor. Kat apay mat kat ay tay may isa nga baptist kat kastoy mat kat kastoy. So anyat insong bat mo nga rod. Sa bali isuna kunana. Right? So kasano panang i-plaster tayo deta kakabsat. Because whether we like it or not, our life, our attitude in the work, and even in the school always represents the ministry of our senior pastor and the HBBC as a whole. Isungahaan nga dakes nga no amuda kung mga baptist ka, hayaan na nyo pagsalsalaan dagitan. So ngayon suro na tayo mo ti pastor detan, di ngamin, hamo nga ibagbaga nga, may parit kanyami. Haan, dapat kat madikanyak. It should be your personal decision. So tayo daduma. Jayan dete changgida ket ada ti logo ti INC. Karinderya
Yamat may nga menu dagat dinardaraan. Digat awan lata. So hantay dapat kasjay nga baptis. Amen? Oh. So nga umay ti pa nagbabasaan, sagana tayo, di kita puspuso tayo. Hanyo baybayan, di kita ministry tayo. Hantay dapat ko mga makalipat. No mapalagipan tayo, hantay dapat nga agmurmuryot ka nagsaksakit tinakam. No di ka di agyaman tayo. Oh, attitude amin di kita. Oh, amen? Oh, representation. Oh, iso nga dapat kat masursuro tayo nga dapat i-represent ti umiso. Detoy church tayo kan oray pa iti pastor tayo. Availability. No kuma tawagan na kay iti pastor kat ti dapat ko mga sungbat mo kat kwa. Ada obram no kuma kauna ti pastor kat ti kumatsungbat tayo kat apay pastor ang yat pa obram anat ibaon mo. Dapat masursuro tayo dapat deta kakapsat. Narigat ti agtulnog, narigat ti mangipay ti oras para ti adipan ti apo nga mamuyo, it will always make a difference. And I have learned that in a very, very hard way. Alright? Oh, malagip ko, di time na nga, yaga mo noan nga occasion na jay, nakalugan kami nga pamilyan. Da kami ti batog ti anyat labas na yata kwaditan. Te gasolinaan kabusligan. Palawag kam kuma. Tawag ni Pastor John. Agad, yes, Pastor ko nama. Oh. Diwan agad in loudspeaker ko, mangmag dagi ubing. So kung nakadakwada, anak ko, this is ministry. This is where God called us and we are in the ministry. May maminpinsan lang kan man manulaang nga ti pastor tayo kat masapul na tayo. Dagito'y banag ka nagkakadwa tayo kat mabalin nga makapagkakadwa tayo some other day. Oh, and I am thankful to God. God, dagito'y ubing nga impay ti apo kada kami kat maawatan da by God's grace. I know the feeling. That's the reason why if I have time, I always talk to them. Nga kunak kadakwada, yain soro iti pastor tayo. I don't know if ti Pastor John or Pastor Pruby. We have to see to it that awan sa baling ipang pangruna tayo no saan nga iti minister. So nga oray no aramidam di may nga banag, no masapul na ka ta minister, uno ta pastor, panawam kat ingka kat tendaram, di kasapulan, di pastor mo nga nangawag kang ka. Well, that's very hard. It's very hard. Mabalin mo may bagadeta, pastor, ata full-time worker ka. Well, I am talking in my position as a full-time worker. But I know, in your position also, no si kagat estudyante ka man, si kagat agtrabaho man, sa bali man nga wagas, iti mabalin nga panakasapol iti pastor keng ka, but you can still do that by the grace of God. So nga, let us make ourselves available. Let us make ourselves available. So nga, tibiyag tayo kat saan lang ko mga tay, ipaay tayo available. No detay nalaka. Kada agyaman ti apo kanide dayaw tay ti apo dagiti dadduma iti conference naglib and so on and so forth. Katatagat by the grace of God, may sangayang people tayo pasukin. Nagbalinan nga kwan. Kuna nangarot kat hanak ka dapat nga maladaw di trabaho. Hangko dapat nga usaran dagiti dadduma nga lib ko. Tapnon iti kasta, inton no conference, kan oray pa inton no family conference, kat si papalubos dan tulat ta kanyak. So amo na, insaganaan na, dito conference, insaganaan na. By the grace of God, nag-live, insaganaan na, panag-live na. And He always make Himself available. Kat may isa nga pagyamanak kaya po dito, He is always on call. Ana obram, kung awan pastor, mabaling ka makapag-drive, kastoy kat kastoy, sige pastor, sukatak lagbiit. Nagmayat tirik na nakakapsat, no, at dada kakasjay nga miyembro. Iso nga masursuro tayo, dapat kumanga dito, attitude tayo, toward iti apo, toward iti pastor tayo, ikararag tayo kumanga dito, han nga napaidam.
no diket di detoy attitude tayo kakabsat kat detay naragsak nga paaramat, naragsak nga agserbi. Oo. So availability initiative, and this is sometimes very hard. Muyot ket nga sa one initiative, common sense, nga tay uray ko awan ti mangibagakeng kakenhan na maibagat usto nga panakaibaga, panakaaramid, amum dapat jar aramidam. And then, dayjay, matalik na tayo, dapat kumay ti pastor tayo. So, kasano nga matalik na tayo? May isa nga nakitak ditoy, no inikan na ka iti ubraem, expectarum deta nga itetest na ka. Deto'y panang ngitid na kanyak, deto'y panaka-supervise iti weekly report, iti whole HBBC. There was a time, nga naladawak ka nag-submit, Miyerkules sa iti bigat, tinawagan na, kuna na kanyak, just tell me, nuha mo nga kaya, maawatak. Maawatak, kuna na kanyak. Kung kunak kang na, no pastor, I insist, give me another chance. Because I know that is one of the area of which agro akpay ka nagmature akpay. So anong ginagawa ko? Rabi iti Domingo. Alright. Parparbangunin. Tawag kapailaan ka digitay key coordinators. Ana, nakaisubmit daminan. Digitay report, ti weekly. No sino pa iti awan, agdamagak ki DJ secretary, DJ may sangayang people tayo, sino pa iti san nga nakaisubmit, tawagan man detan, parparbangon. Apay, kasi impatalag ti pastor mo deta Patalag. Kanyak no, adanay patalag kanyak ka ministry no, mabalin kumakadyak kayat na mapukaw Kasi deta iti may isang area nga pagruak, kan pagmatsurat, kan mabalin nga pakatulungak iti pastor ko. Ganon kahalaga yung ministry na ipagkatiwala sa akin. Pag yan pinaghihirapan mo, dapat hindi basta-basta na lang na mawawala dapat sa'yo. Kinakailangan mong ingatan yan, kinakailangan mong palaguin yan, kinakailangan mong pahalagahan yan, kinakailangan mong mahalin yan. Deta ti may isa nga nasursurok, nanipod iti nang rugi, deto'y coordinators system. No kasano di plaster ko ma set up inutom nga tawagan isend mo di form video call mo sagay saan mo i-discuss apay tapno laeng na urnos kan may sa di panagisend iti report so no sino ko ma di kunada ibagayo kanyak no sino sa nga gisubmit ti report and then tawagak bakit kasi mahalaga sa akin yun na ministry. Iso nga deta. Kan may katlo kan di maodi, not only to express our grateful response toward the maker of the ministry, to execute our gesture of love and support toward the ministry steward or the pastor. Number 3, in giving utmost respect toward the ministry itself. Kabsat, ti ministry, uno ti panagserbi, dayta iti may nga banag, nga mabalin nga makaaramid tayo, iti naisang sangayan nga pakalaglagi pandanto kada tayo kakabsat. Anya nga klase iti panagserbi, ti kayat mo nga pakalaglagi pandanto kang ka. Naayam nga panagserbi, wano natakneng nga panagserbi. Anyan to ti klase ti panagserbi, ti pakalaglagi pandakeng ka. Napudno nga panagserbi, wano parparaw-paw nga panagserbi. Kas may isa nga naganak, anya ti kayat tayo nga maibati kadagiti anak tayo, nga klase iti panagserbi, wano ehemplo iti panagserbi, nga makita da kada tayo. Are you listening, parents? That's why we, parents, if we cannot give utmost respect towards the ministry, how come our children give respect to the ministry? Nuhan tayo nga maitid ya umiso nga respeto, umiso nga panangayat, panangipatag iti ministry. Kasano nga dagiti anak tayo kat masursuro danto nga ipatag iti ministry. And by the way, pumanaw tayo kaya ito nga lubong, matay tayo itong kakabsat. Dije klase ti panagserbi,
Ngar aramiden tayo itata. Di klase, ti panagserbita iti apo. Kundi attitude, ti panagserbita iti pastor tayo. Kundi di kababalin tayo nga mga ramid, kaya di ministry tayo kakabsat. Kasano iti makita, dagiti anak tayo nga panangaramid tayo kadagitoy. Are we portraying a proper attitude? Makita dabati ragsak, makita dabati nan anay nga ayat, makita dabati nan anay nga panang extend tayo ti effort tayo, ti panagserbi tayo para iti apo. You just do not know. We just didn't know. Nga dagiti anak tayo ket sipsiputan dano kasano ti panagserbi tayo iti apo. So nga detay post detay inaunami. Greetings na iti Father's Day. Ket kunakengkwana nang kopyaam detoy kunakengkwana ket kunana magkanya ket inaramid ko tatay. Nagrigat dete tatangka duwa nga eskwela at yan nagita anak mo. Tapos resident pastor ka. Ket no nagawag ti meeting ka na dayti program. O agad danda. Okay? So kasanong aramidem deta paggaddanam ti pamilya ken iti ministry. Pero it's only by the grace of God. And if there are some things that you need to sacrifice, han nga dapat yung ministry. Nga dapat yung ministry. So nga na dumapay, deto, iti Christmas program tayo no kwa pastor. Anya ka diti wayam, kunada no kwan. So shakti main decision no kwan. Oo. Kat alagad sanmot nga tayo pa importante kagabsat, nga ti pagyamanan tayo kat ma-preserve, dakan marespeto da DJ, akam kanjar aramidin tayo by the grace of God. Kasla ko may di last week, conference, brigada eskwela throughout the week. So being a PTA president in the eskwela, dapat everyday nga dagat ta. Nung kunak kini DJ focal person da, alright, I cannot promise kunak because that week will be our conference. So itatay pa ilaang dumawat akti pa dispensaren, anak ka maka-attend. So kung nada kanya, okay lang ba pastor nga inton opening, you could give your word. And after that, okay lang nga, maawatan da ka. So sige kunak. So by the grace of God, tanuhan ko mat say-saya atin isuda kakabsat. Agad awamot na bulot tayo kung mga form nga 80 pieces. So ano, dawa nagbibuyat ta inak kakabsat ket parang awan. Ayan. Kunak no kagat tulungan na kapoy kanak ti wisdom. Saya atem ti testimonium kan panagserbim ijay. Tama balin one day, hamon tula ang matamon anyat panangaramat ti apo ti biyag mo. Ta eskwela. O ti blessing itata. Iti CELG advisors kagabsat di inak. Duwa nga baptis. So nga kunak kan Ma'am Love Faith, isagana mon ma'am, detay leadership training seminar. Tabarbareng adanto iti bakante ni Pastor Proby. Munata ijayan. So, into no ag-oath to siguro, nagitay na nga bak na opisyalis da, mabalin nga isabay. So nga deta. So nga, again, anya ti klase, kan anyat attitude tayo, ti panagserbi tayo ti apo. Anya ti klase ti panagserbi, ti kayat munto, nga malagip iti tao keng ka. Anya ti klase ti panagserbi, nga makitkita dagiti anak mo, kas may nga naganak. So do we have that proper attitude toward God, toward our pastor, and toward the ministry itself? Ti ministry, ti panagserbi tayo, consider that sacred. Napatag. Because once it is broken, once it is tarnished, I am telling you, it's very hard nga ma-develop tumanen iti panagtalik da kanya tayo kakabsat. So nga aywanan tayo kat salimat-matan tayo. Again tonight, let's execute this proper attitude in every area of ministry the Lord has given to us. Thank you so much, Pastor June, Pastor Proby, and kastamat kada kayo amin kakabsat. Idigundaway yung nga nagdangag kaya tiyo sa tiyo. Grabe yung message, ano? Praise God. Nagpinda si J. Boys nga inusar ni Pastor Bear. Di ko na nga, and I thank Christ Jesus our Lord who hath enabled us. Hantay yung kabailan kakabsat, dagiti
banbanag nga mabalin tayong aramiden para ti Apo. Ngem praise God. Iti parabor ti Apo ket impaayan na tayo kakabsat tapnon makabaulan tayo. Ken kuna naget for that he counted me faithful. Awan kanya tayo kakabsat iti kwa. Antayo maikari kadagitoy nga blessing iti Apo. Ngem praise God pinagbalin na tayo nga maikari. Amen. And that is stewardship. Amen. Iso nga datayong members ti HBBC kakabsat ket agbalin tayo ko mga faithful. Kada ito'y naikabilan iti Apo kanya tayo. Amen. One. Ket DJ ko na ni Preacher Glenn idi nagtestimony idi Sunday. Ti opposite iti love kakabsat ket haan nga hate, lack of concern. Amen. Iso nga kakabsat datayo nga members no hantayo ko lang ko mga imay agtugaw no di ket makita tayo kumamot dagiti daddo mga kakabsat tayo. Nga no kasano da nga agro matulungan tayo iso datapnon agpaparis tayo amin kakabsat nga umangat ka DJ level ti spiritual nga biag tayo. Amen ba? Wahan nga ete agbalin tayo latan nga pasib nga no nagtugaw tayon kas lawang makita tayo nga tattaon no di ket makita tayo kumakakabsat nga dagijay daddo makakabsat tayo no mabalin tayo nga teksan kumustaen kada daddo mapay. Amen. One. So DJ realization tayo manen kakabsat sapay kumatahan nga mabigatan nagita realization tayo. One. Nakita yung met kakabsat jay inpost ni Pastor Proby kakabsat inuray tayo pa ilang kasjay kakabsat niya. No di ket matik kumang kanya tayo. One, automatic kuman nga nunalpas ti gimong kakabsat. Ket maipasa tayo nga sigod kakabsat niya. Amen. Daduma kanya tayo ket siguro madama pa ila preaching ket realization ti pampanunuto mon. One. Amen. Wano ipasam nga sigod. Amen. One. Thank you Pastor Ber. Nakabugbugas kakabsat. Simple ngam talaga nga binurak na kakabsat dagiti ego tayo. Dagiti kinapalangguad iti panagbiag tayo. Kutus to dayjay kakabsat. Amen. Sapay kumata dito nga message kakabsat ket iso iti mangipus kanya tayo nga agbalin pa nga faithful para iti panagserbi tayo iti Apo. Ket nalpas iti church strengthening ken anniversary kakabsat. Panunutom nakabalbalay gid iti nga conference ken anniversary. One. Ket adut tinagpuyat, adut nabambannog. Tapos sika awang man lang DJ na-involve mo wano inaaramid mo, sika pa diyan nagreklamo. Di ba? Nagmadiman kakabsat. Ket sapay ta daytoy nga message kakabsat ket malawagan di panunot tayo. No kasano tayo met nga iyambag DJ biag tayo iti ministry. Amen? So, amin tayo ko mga HBBC kakabsat, members sa HBBC, sang-sang kamay sa tayo ko makakabsat nga agro. Awan dito dapat mo batbati. Tapnon napintas DJ spirit kakabsat. Ngamin no adada dagiti mabatbati kakabsat ket adada ti immangat talaga nga madi DJ Rick na kakabsat niya. So nga dapat agsasabay tayo amin. Amen? Okay, so tumakder tayo nga roden kakabsat. Agopering tayo tapnon derderetso jay panang kaut tayo jay opering tayo kakabsat. Amen? Agkararag tayo. Let's pray. Managayat ken managparabor nga Dios iti daytoy nga rabii. Agyaman kami Apo iti panangusar mo Apo Dios iti adipen mo ni Pastor Ber. Tapnon iti kasta Apo kariten na Apo Dios iti pammatimi. Nga lalo pa'y kumaapo Diyos nga makabadang. Iti trabaho Apo. Makasuporta Apo Diyos. Iti senior pastor mi Apo Diyos. Dawatik ka di Apo nga ikan na kami iti napakumbaba nga puso. Naluknay nga puso nga mabalin Apo Diyos nga mulaan kadagiti sasaom. Tapnon balegi kami Apo. Kadagiti aramiden mi Apo para ken ka. Alawen Apo Diyos sika ka di Apo iti agtultuloy nga makisao. Kadagiti anak mo Apo Diyos, ket ipakitam kanyada,
iti kinapateg Apo Dios iti trabahom. Burakam yan je panunot da Apo Dios dagiti madi nga banbanag tapnon makalungaw da Apo Dios kadagi jay madi Apo nga mabaling nga mangigawgawid kanyada. Tapnon sangsang kamaysa kami Apo nga agserbiken ka tumulong Apo Dios ti adipen mo ken makita mi kumapay Apo Dios dagiti kakabsat mi nga hanpay unay naggrow Apo ket mabalin mi nga tulungan isuda. Bendisyonam Apo orepe deti panangipaay mi ti offering mi ken ka ket sapay ka di Apo Dios ta bendisyonam dagiti mangipaay tas tamat dagiti pagtrabahuan Apo dagiti maipay Apo Dios. Tultuloy mi met Apo nga ikararag Apo iti senior pastor mi iti ayan na nga lugar ita sapay ta salaknibam orepe ti pamilya na Apo Dios. Agyaman kami iti daytoy nga gundaway nga makapagited kami Apo Dios ken ka. In Christ's most precious name, amen. Amen. As we have our offering, let's stand together. Let us sing that song, Jesus, Use Me. Amen. On the first, dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. Amen. By eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. On the second verse, it's the lily of the valley, the bright and morning star. It's the fairest of 10,000 to my soul. Beautiful rose of Sharon is all the world to me. But best of all, he is my coming King. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. Last verse. I'll stand for thee, dear Jesus, though that may come my way. Amen. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Amen. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. Amen. So praise the Lord kakabsat niya. Amen. Dagitoy ket balunen tayo manon kadaytoy nabatbati pay nga aldaw, kadaytoy nga lawas kakabsat. Amen. Ket madaydayaw iti Apo, ituloy tayo nga ikararag iti senior pastor tayo kakabsat niya. Amen. Ket dagiti ministries ikararag tayo kakabsat nga tengelan iti Apo dagiti trabaho na kakabsat. Amen. Okay, kararag tayo nga ro din kakabsat. Let's pray. Managayat ken managparabor nga Dios, itultuloy mi Apo iti umasidegken ka. Kadaytoy Apo Dios nga gundaway. Agyaman kami Apo Dios iti nga mensaheng ngayon kami nangigan. Orepe Apo Dios iti senior pastor mi Apo. Sapay ka di Apo Dios ta iwanam isuna, orepe Apo Dios ti pamilyana. Iliklik mo Apo Dios ti anyaman nga mabaling nga aramiden ni Satanas kanyada Apo. Ket dawaten mi Apo nga sangsang kamaysa kami kadi Apo nga mangiyasideg Apo iti adipen mo iti trono ti parabor mo iti kami panay karkararag kanyada Apo Dios. Ket itultuloy mo nga bendisyonan orepe dagiti inpatalek mo Apo Dios nga ministry kanyami. Dawaten mi Apo Dios nga sapay kadi Apo ta
Agkaroon kami Apo Dios iti nananay nga concern. Burden iti ministry Apo. No kasano mi Apo nga iwanan ken orepe Apo Dios kadagiti agkasapulan dagiti kakabsat Apo Dios nga maupupay dagiti kakabsat Apo Dios nga new believers Lord no kasano kami Apo nga makatulong kanyada iti panaggrow da Apo Dios. Ket bendisyon orepe Apo Dios dagiti discipleship ministry Apo, Bible study, soul winning, kadadad dumapay Apo. Aywanan na kami ti panagawid mi, ket bendisyonan na kami Apo. Amin dagitoy dawatin mi tinagan niya puming Jesus. Amen. So good night kakabsat and God bless us all.